Beaver. ufite inkuru nziza Beaver. Captain, do you shut the fuck up? Ese basi ujya ubasha kuba wazibaho nk'umunota umwe ugafunga umunwa. Back on. Urabe Sir, SBX-1 has just been assigned primary early warning. CBX1 baduhaye gasopo. Hi, people. As of this, we're the Fort Kurigo yamaze guhagarara. Urebe film. United States from a nuclear missile attack. So, square your shit away and focus. Ubu tuvuge ngo nyine cyahagarika misile za tukwataka igihugu cyacu nitwe twenyine n'ibirindiro byacu. Uceceke. NSA is relaying chatter from Russia. NSA hari ibyo batwoherereje. Already alert from the ICBM missile base in Tavlinka. Bari kutubwira ko hari abagizi bane bari mu Burusiya bashaka kutwataka ngo barahitwa Tavlinka. No surprise missile removal. Ngo mu Burusiya bahibye misile byihebe. Ibyo bishaka kurasa Amerika. 11 mobile missiles unaccounted for. Ndetse ngo ni misile zitwa Topol M zibasha kuba zagendanwa. Not saying it. The Russians are. Sir, Abarusiya no bari kubivuga. and within 10 minutes of Russian base reports stolen nukes? Agree. Ibaza ko kuba Fort Guri bamaze kuyihagarika bayifunze itabasha kumenya ibiri mu kirere byatwatatse. Abarusiya bahise batangaza ko babibye misile. Yagasani. Uburusiya ngo babwibye misile. Misile ngo kugira ngo ive mu Burusiya igera muri Amerika bitwara iminota 24. CBX1. Yes, sir. Yega fan ikintu cyo kigo cyonyine kiri kureberera Amerika kuba itaraswa misile. Ikindi cyafashwe. Hey. You will, sir. Turabikoranye kubo. Turabikora. Telefone. Urebe. Yitacomeka. 16 ракет. Dufite misile 16 dushaka kurasa mu mijyi 16 y'Amerika. Dore ibyihebe. После этого дня Nyuma y'uyu munsi Amerika ntabwo izongera kubaho. Hey. Yesu Kristo. Turashize. Steal nuclear missiles. Kutari ku muntu yiba misile za kirimbuzi. Side job. You can't just work. Wabona n'ubundi ari abaruse babigambanye n'ubundi bakigira nka ibyo byabibye misile ngo baturangize. Nukes anywhere they damn well please. Now satellites won't spot until they launch. Captain. Captain. Kwino nkwereke. Ikintu cyo kigo cyonyine ibyebe n'ibirasa misile gishobora kuba cyazihagarika. Urebe bahita basohoka. JJ.